Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai udah ngintu diri bala kitai kini mega kelemai tu nemena engkayu kitai unggal wai aya ibu arap ke nya makai mega au nyadi ngena endar lemai tu Anak Temuai kitai bisi awak kelantang lalu nunga kita duduk di ruai nampung ensera Mujah enggau endu dara lentak anak antu gerasi papa kitai ke ujung ke agi ba tusun ke empat. Arap ke kitai enti tadi puas ati mah laban anak temuai ulih ngeluar ke dua iti tusun sehari tu. Pagi enggau lemai taja penantu pagi kini. Au ti baka selama tu pukul tujuh pukul lapan pagi udah pansut tusun siti. Lemai baka nya mega pukul tujuh pukul lapan malam pansut ga tusun siti. Sigi baka iya laban kitai mayuh pengawa. Ba iya. Au anang irau aku naka ulih mega ngiga awak kelantang. Endur aku merindang bala kitai nampung ensera ke lama udah dianti bala kitai mega baka ke lemai tu. Nya alai beri besai agi speaker kitai bala wai nyadi bekena ke apun kini enti sema kitai kediri aaa pul ke belium nah tauka tumpil agi speaker ke besai enti sema kitai tadi. Aaa besimbai pendiau enggau orang kelebih agi di rumah panjai menya. Ooh ngena amat wai sepiak nya deh. Ninga ensera pia ko bala sida ibu ba iya nya nyangkung diri serumah mah. Sama begempuru tadi nunga telefon siti dah pama mah. Baka nya inggar ke agi lemai tu awak ke wai dibelik sepiak sepiak ninga enti juh malam lagi anang ga kasih ke dah ka tinduk ka belelak meh nya. Lalu berengkah kitai. Ai nyadi ba tusun ke tiga aku ninggal kitai senentang mujah iya ke bulih kenyap betemu enggau Ranggau lebuh iya ke tinduk di ruai begulai enggau Jigang enggau Jilang ba ruai sida Sulan da di rumah panjai ke dikumbai orang tadi Lubok Numpu. Haa ba kenyap mujah malam nya dia Deranggau bisi madah ke iya enda tau enda mupuk pagi pegila lalu napat ke Bukit Kawi laban bisi utai udah meruan nganti iya din. Pia ko tang bala wan nyadi banga pedis endar nya. Laban Ranggau tu mekang-mekang endar gia lebuh ke madah ke utai ngagai mujah ba kenyap deh. Kati enda pia deh uji kitai berati. A Bukit Kawi enda udah disebut iya, tang kini tunga kuing menua nya deh. Lalu sapa mega orang ke meruan nganti din deh. Pedis amat nya orang kini, antu kini tauka utai bukai enda kitai nemu au. Ba iya nya alai tudah mujah tadi udah bulih kenyap. Lalu tedani lama orang empu berunding deh. Nyentuk ke iya tadi nyunda tinduk datai ke hari tawas. Iya melebuh maya ari udah mupuk kerebak tawas semina kempai tampak tanah lalu angkat udah mujah lalu tama ke bilik. Laban ke deka madah ke Sulan enggau indai sida tiga ne deka mupuk pagi nya nitih ke randau sida demalam mega. Nyadi tudah Jilang enggau Jigang tu lalu apin dani nya. Amat tak bengal enda ga pending diku nya bala wai nyadi temu pagi nya ko ensera. Bala manuk amat tak betimba-timba engkukuk sebelah ujung tanju. Bala manuk sabung ke ditambat orang rumah panjai sebelah tempuan nya. Bala babi mega pia mega diberi rumah ji amat tak beteruih. Minta makai menya. Bala manuk madah ke hari udah kerebak tawas. Iya melebuh maya tudah mujah tu ke datai di bilik. Ngena bendar laban Sulan tu tadi baru nurun mega ari sadau. Meda Sulan tadi lalu nanya iya lalu beguai nurun tangga sadau. Apu! Iga ke nemu nya dani deh wai. Tak berumban amat ga kita mupuk pagi tu. Nama da enda ngintu diri dulu lagi. Tu aku nya ka berapi pia ko Sulan. Manah amat jaku orang indu peda tak tuju merening Mujah. Laban kendang bisi ati ngagai Mujah menya bala wang nyadi. Tang nya mah Mujah nadai ati ke Sulan asai ke meda menyadi iya empu. Amat meh siku tadi indu dara deh. Jelan ga pemajik endang sigi. Jelan iya mega orang indu deh ari gaya selangkuh tubuh ari gaya gamal. Uhh. Nya meh wai iya. Ngena endar ga lemai kemari kami tiga udah madah diri deka mupuk. Demalam aku bisi bulih aku nyap. Netau enda ngejang ke menua kita tu tumu pagi tu. Laban udah bisi meruan mah. Alai ke tauka menua ke patut dilawa pia ko. Nyadi tudah Sulan tu tadi lalu ke dapur nya kin. Tang sebedau iya mansang ke dapur iya lalu nguyang malik ngagai Mujah. Anang berumban memupuk lagi wai. Anak-anak madah kindai ne kita kasih kia. Ngambi kia nemu kita udah mupuk. Pia ko Sulan mekat tudah Mujah. Lalu pansut baru ga tudah Mujah enda nyadi iya deka madah kala nya laban iya nyau sinu ninga jaku Sulan deh endang asuh sida beguai mupuk. Datai iya deruai din iya pelalu ngerak Jila enggau Jigang tu aaa nyelai endar nama ba iya. Nya ke mansa runding aku siti tengah nyadi dubah agi bala wai midi. Ti sema bisi sebaka kini nama enggau bala peninga kitai minta ampun ukai nuju kita unggal au wai au tu semina penama orang ke ditempa aku ba ensera kitai tu aja. Gerak diku nya digusak tandan bau. Unggal umbas nya dani udah tawas hari pia ku iya. Uhh. Lagi mupuk da unggal agi ka enda mata tu tinduk. Iga nemu nuan nya dani nama dah nundi sulan. Pia ku Jigang. Mata agi pejak lebuh bejaku. Tau imbun ngena ai enggau lak kan sugau akan pia. Jera. Nyadi tudah. Uhh Jigang tu lalu pin dani. Au. Ka Jilang tadi meh udah. Agi meluku siku nya. Oh. Ba iya. Gerak iya ga unggal. Unggal. Dani nya umbas nya. Tawas hari. Pia ko. Mujah udah nya. Lama diri ga iya ngerak dua iku nya bala wai nyadi. Nyau semadi diku nya ka angkat udah nya. Lalu bebai pangan diri. Duduk di kaki lima sida. Seraya ke ngemata kambun pagi, iya ke nyau udah berinsur ga lenyau laban hari ke nyau tawas tadi. Lalu nginsap sida tiga mata besebu endu ruku gentu sida tiga mata mesai tunjuk indu ba pemesai gulu engkon sida. Anang tu semak mih nya. Amat tak besebun baka orang ke nunu ke nya ko sebun asap ko gaya. Huii amat ngena endar ga nyirut ke don rokok gentau tu dah. Hari tu ga chelap endar. Amat munyi ke nuan unggal. Anang ti bisi bini dah. Endang enda tau leka pagi ke tau. Sigi bekimbit mah. Pia ko. Au jigang enggau jilang tu tadi betundi enggau pangan diri. Nyadi tu dah mujah enda bemunyi iya. Au nisung nisung mening rat au mua diku nya. Pia ke geli ati mah ninga randau diku nya betunggal. Nemu endar ga ngayah pangan diri. Enda pia? Au, tak baru apus mega dau ruku gentu dinga nyawa orang indu ngangau ari bilik nya din. Oh ni tiga iku tu dah. Enda patut ga empai dani ko jaku ka mupuk tang tu nya. Empai ga dani. Tusah amat ga. Pia ko nyawa orang. Nyenguk sida tiga ari mua pintu kaki lima. Lalu tepeda kesulan mega benung nyenguk ari mua pintu ruai. Meda sida tiga bisi nyenguk lalu dikepai Sulan. Nyah! Lapa nya nah. Nyenguk aja nya baka sida kena mit. Aram! Ngintu diri dulu nah. Kita tiga tu jauh bejalai lagi. Nyin indai udah berenah. Pia ko Sulan. Ah lalu nyau sida tiga tama ke bilik lalu ke dapur nya kin. Aya mah lebuh maya sida ngintu diri tumu pagi nya. Dia da Mujah lalu madah ke indai Sulan enggau Sulan empu senentang ke nyap iya demalam. Iya ke diasuh Ranggau napat ke Bukit Kawi. Enda tau enda mupuk sehari nya mega. Laban kenu ku iya, sigi udah meruan bisi utai nganti penatai Mujah din. Lalu nya mengujungka Sulan enggau indai enda ulih nagang meh bala wang nyadi. Keterubah iya, laban seduai enda ngelala sapa Ranggau tu ke bendar iya, lalu seduai mega melaba Ranggau tu sigi ukai orang sengapa. Bala kitai nemu mah enda pia, ti sema bala kitai tadi meruan ningaka ensera Bujang juak tisik temaga ari siri keterubah datai siri kelima. Ha tu nyau siri keenam ke tu au tampung keenam. Nemu kita sapa ranggau nya ke bendar iya. Udah tembu ngintu diri pagi nya lalu beradu sida tiga lalu madah diri empu deka mupuk. Sulan enggau indai iya lalu nganjung sida tiga semina nangka pugu tanju aja. Nyadi lebuh sida tiga ke deka mupuk ngejang ke rumah panjai sida di Lubok Numpu, dia di indai Sulan sekali agi mega mekat sida tiga munyi tu. Bejimat kita tiga lebuh ke mindah da Igat. Anang enda nyaga ulah diri empu, anang enda bebasa ke orang mega. Ngambi ke orang tadi rindu kita tiga sereta bebasa kita tiga mega. Lalu pia mega munyi ke udah madah ga lemai kemari, enti kita tiga bisi tepansa bisi bejalai mansa menua tu anang enggai mengetu ditu. Laban ditu endang sigi udah bilik kita tiga lalu kita tiga mega udah diambu aku ke anak. Enda nyamai aku ke bendar iya diigat. Anak enda nemu ai ila diigat. Kala aku tu agi bisi. Enti sema ila Semina adi kita Sulan tu tinggal ditu. Anang ai mega kita ngundang iya. Ingat jaku aku digat. Pia ko indai Sulan tumu pagi nya bala wai nyadi. Sinu amat ninga leka jaku. Amat tak semadi deh indai tuai orang nya ka ngeleka sida tiga nya. Ke deka nurun belelang napat ke menua Bukit Kawi. Nya. Laban asai ke aku empu ga meda sida tiga ke deka mupuk. Enggau meda indai Sulan ke bejaku munyi nya. Nyu aku empu ke meliar. Amat meh aku ke nusi. Baka nya meh aku. Aku empu meda din, aku empu enggau orang din. Nya alai aku ka nyadi nusi kitai ensera bala wang nyadi. Nya, nyu sinu. Nyu meliar ai mata. Nyadi tudah Sulan enda pansut ke jaku. Nyu enda sampai ga ati iya merening mua tegi iku nya. Lebuh deka mupuk nguing kediri. Peda kalu belanda ai tama Keruai kin meh. Nya meh ngasuh ati Mujah, Jigah enggau Jilang tu enda nyamai. Kasih adik enggau indai ditu. Pia ku sida tiga betelai enggau pangan diri. Mupuk kami deh indai, padah ka adi ne lagi. Anang irau dah. Sigi bisi mah maya kelantang Kami tiga deka kitu baru pia ko Mujah udah nya. Au iya mudah meri jaku selamat beserara meleka ari pangan diri dia da sida tiga tadi. Mujah bakih iya Jilang enggau Jigang tadi pelalu mupuk ngejang ke menua Lubok Numpu. Enggau ati ke chukup sinu mega tak semadi mah ke bendar iya laban ke ngenang Sulan enggau indai. Ika merinsa amat meh nya ditinggal sida tiga. Kati enda enti ngelama tu tak sida tiga nya meh nyadi tulang nyadi jari nyadi kaki seduai nya meh indai. Isa seduai tadi nadai orang enggau sebilik nya alai berasai bendar lebuh sida tiga ke nyunda begulai agi dia nyunda sebilik. Ha mupuk men sida tiga kenu deka ngiga kini ke tunga kuing menua Bukit Kawi eke dasuh Ranggau giga Mujah. Au. Aa bejalai meh sida tiga sehari hari nya. Dia meh lelak ngetu ga. Bukit ditiki, bukit mega diturun, sungai diulu, sungai mega diili. Lebuh maya hari nyau ngalih ke lemai dia sida tiga tu tadi lalu rembus mega ba kaki bukit sigi. Nyadi tudah Mujah lalu madah ke Jigang enggau Jilang tu tadi mai seduai iya ngetu bemalam ga dia. Unggal, ditu meh kitai tiga bemalam ba kaki bukit tu tak manah menua tu peda aku. Pia ku iya. Au meh unggal, ditu ga kitai tiga nyadi kenuai tu sigi pemai aja, sigi nitih ke nuan pia ku. Tu iku nya petunggal nyaut tudah Mujah. Nyadi bala wai menyadi panas enda datai ke lemai tang meh ujan di tengah hari. Nama alai nyelai nya? Nya meh ko ensera. Lebuh sida tiga ke tinduk malam nya, Mujah tu tinduk kediri. Kira bisi menua depa da mah penyauh antara deh. Nya baru dua nya petunggal. Tumu tudah mujah tu ngali kediri empu enda berasai lalu lelap meh nya. Nyadi Jigang enggau Jilang tu lalu apin tinduk tak berandau seduai semalam malam nya. Nyadi bala wai nyadi malam nya mega ko ensera. Bisi randau kendang bebatang dikerandau ke seduai iya nya munyi tu. Unggal, baka ni ke runding nuan? Kala tu nyudah jauh ngejang ke menua Lubok Numpu. Kati deh, ka nuan bai aku munuh mujah nya? Pia ku iya. Ko Jilang deh madah ngagai Jigang. Ooh nya mah runding aku ngelama tu deh unggal tang nangi ke nuan enggai dibai aku. Tu kala mujah nya tinduk manah agi tua munuh ida tu. Pia ko dua iku nya petunggal bala awan nyadi malam nya merambu deka munuh tudah mujah nya. Semimit pen enda memujah tu nemu diri empu ngelama tu. Segi utai ditengkila ke seduai nya petunggal. Amat meh seduai enti udah ngaku diri empu salah laban ke deka bedengah sulan suba enda pia? Tang meh. Jauh di lubuk ati seduai dalam nya din sigi bisi runding deka bebalas ke pemarai petunggal seduai siku da agi. Iya ke terubah iya mega ngelaban mujah kitai nya da ba kerangan siti. Lebuh sida ke ngagai Sulan suba. Nemu kita. Au. Nyadi nama petunggal dua iku nya ke udah parai benama Jenang, udah dipumpung mujah pala diberi ngagai Sulan baka nya iya. Nama agi deh lalu angkat seduai lalu sama bejapai ke sangkuh diri empu mansang belubah-lubah enggau inggar menya tadi enggai raga enggai ke dinga mujah ti siku nya meda. Lalu tedani nya keti deh benung meda seduai megai sangkuh. Sigi ngelaban siku nya enda pia. Begadai-gadai seduai mansang. Iya menyau semak udah ngena ku jaku dia deh. Enggau panyung-panyung seduai ngangkat ke baur sangkuh tadi lalu numbuk tudah mujah ba dada siku. Enda sigi tuju abi ba perut, siku ba dada. Lalu wai menyadi. Enda lama udah nya. Dinga nyau. Ngeranding munyi utai. Munyi besi ke ke patah deh. Tak semetih. Nemu nya. Mata sangkuh Jilah enggau Jigang tu patah dua sebaka enggau enggi niang jenau nya petunggal seduai suba. Nya meh seduai lalu takut. Tang meh malam nya tudah mujah enda dani ah bala wai menyadi. Amat tak deh digal tubuh lebuh ke ditumbuk deh ngena sangkuh. Tak kebut-kebut tubuh ti sema kitai ulih meda tang iya enda dani eh. Ngesuai semina begaru aja ba dada enggau ba perut. Nya meh seduai iku nya nyuh alit ati. Apu amat antu mujah tu nah. Pia ko seduai. Meda diri empu enda tebunuh ke mujah. Dia deh seduai lalu berunding baru. Bekeni ke ka nembu siku nya malam nya mega. Nyadi kenu ko runding Jigang tu, Mujah tu laban ke enda masuk besi. Reti enti tadi kebal pia ku iya, tentu bisi pengelemi bukai alai iya tau telih lalu ulih bunuh seduai. Tang memalam nya ko ensera bala wai nyadi. Seduai lalu enda tulih ke runding. Lalu enda datai runding seduai. Laban kala ga kitai ninga ba ensera, kala macha mega sebelah bup. Segi bisi pengelemi orang ke kebal enda masuk besi enda pia. Nyadi keterubah iya ke kala ditemu aku mega enda kala dipeda au ngagai bula ke kita. Pala ujung tu tadi. Ditempal ngena tanah ha udah nya lalu parai mia. Nyadi kedua tadi direndam ba ai lemas baru iya parai lalu ketiga mega ngena buluh meh nya tauka munti kini derejang ba tunjuk indu kaki ne parai iya. Tang mah seduai enda nemu pengelemi mujah. Sapa mujah kitai tu ke bendar iya bala wai menyadi. Lalu empai nemu kitai. Maya mayuh amat utai ke empai temu kitai laban ensera kitai tu baru berengkah. Segi baka iya ukai sengaja aku ngelak kita tadi betanya menya ka nemu keran ka nemu nama sapa mujah tu ke bendar iya au. Laban hari ke nyau majak jauh malam, nyau datai dini hari enti baka jam kitai ke diatu kitai enda mensia kira pukul dua pukul tiga pagi ke nya. Nya baru seduai tulih ke runding. Salah tu enggau pia ku Jigang ngenu Jilang. Manah tua ngemai mujah tu pulai ke menua kitai. Din ila metua ngereja iya. Nah patut ke enda ulih ba menua kitai empu. Ukai orang sengapa mega kitai serumah din ti sema tua madah ke sida. Nadai patut gia ulih ngelaban kitai serumah. Pia ko. Apu amat nya dah. Enti pia tua meh ngulu kia bejalai. Udah tu ila bepun hari pegila. Ngemai iya pulai ke menua kitai nya kin. Ti sema iya enggai tak begiga ke runding mah. Bekeni gaya, bekeni kira ngambi iya tadi ka enggau tua pulai ke menua kitai. Di kerangan sumpit nya dedin. Pia ko siku nya nyaut nya. Nya bala wang nyadi nama enda kini nasit tauka pengujung mujah kitai tu ila laban iya endang sigi keran deka dibunuh. Jigang enggau Jilang tu. Ukai iya ke deka tang dua iku nyin ke keran amat ka munuh iya pia ku jaku aku tadi. Amat kering orang menua di Kerangan Sumpit nya dedin kini. Sapa mega ketuai sida din deh. Alai Jigang enggau Jilang tu. Endang sigi arap amat mah mujah tu ila ulih bunuh seduai. Laban kena ulih Bunuh seduai malam nya lebuh siku nya ke tinduk dah. Sapa enda kini nyaup tauka nulung mujah kitai ila bala wai nyadi sigi bisi penusah iya dedin di menua Kerangan Sumpit. Udah tu ila kitai deka nemu au laban pia mega baka kelemai tu. Ensera mujah enggau endu dara lenta anak antu gerasi papa kitai tu kira ke dilengka ke dulu naga tu. Anang irau bala wai nyadi. Enggau naka ulih aku ngelimpangka awak aku merindang kita pagi enggau lemai. Ti nadai penanggul, tumu pagi pegila kitai deka begulai baru ka nemu. Pejalai sida tiga tu tadi rembus ke menua Kerengan Sumpit nya dedin lalu nama mega pengawa orang ika deka digaga orang ngagai mujah kitai. Laban iya tu tadi enda masuk besi deh, kebal meh nya. Nama enda pengelemi iya enti temu sida nyin ila dah. Sida di Kerengan Sumpit segi parai mujah kitai. Iya ga pejalai beda mekang agi kitang-kitang. Lalu apin rembus ke menua Bukit Kawi, menua ke dasuh Ranggau, anak bujang juak tisik temaga lawa iya. Laban bisi orang endang udah meruan nganti din, bisi utai meh nya. Bala wang nyadi bekenya iya. Reti tu tadi kitai ngenang pejalai tauka pengidup mujah iya ke mayuh penguji. Ngambi kia tadi meruan idup meh nya baka orang bukai sebaka baka pendiau kitai ke bisi ninga mega. Au lantang ila dah jemah. Bala kitai pen pia nadai ngawa meruan mujur ba semua pengawa ke bisi diperambu pia mega digaga kitai besehari-sehari. Ya bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi enggau bala kitai ke udah ninga baka kelemai tu. Anang enda ingat subscribe, like, share enggau komen sereta iya ke pemadu beguna anang skip iklan laban nya mah ke tanda kita tadi nyukung aku anak temuai kitai enggau channel youtube anak temuai tu. Ngambi nya tadi kitai meruan panjai begulai lalu aku mega ulih datai merindang kita tiap pagi enggau lemai. Sagi ku nya tadi agi dapat agi ulih berunding tau arap ke mayuh agi meh bala kitai udah tu ila. Semampai ulih datai sama beperindang ba channel youtube enda temuai. Ni nemu dipelaba ka aku mega enda sigi amat. Pemayuh kitai tu tadi ke udah ninga amat mukai beribu. Tentu bisi kita tadi penemu tauka ensera iya ka apin kala didinga apin kala ditemu kitai semua. Nya alai nadai salah bepun ari lemai tu pegila lusa udah tu ila anang enggai kita Madah ga aku. Oh unggal, oh igat, wai, nyadi aku tu bisi jerita tauka ensera. Enda kala ditemu kitai mayuh. Ah tau kita ngenjung agi aku tau pia mega beri komen di baruh video ensera kitai tu mega ambi ku tebacha ke nya tadi lalu aku mega ulih nyuat kita dini endur kitai tadi betemu tauka bepadah enggau pangan diri. Sekali ke nya tadi ngelawa Facebook aku gini. Au. Tau ke komen ba page Anak Temuai YouTube channel. Sekali ke nya tadi bepadah mega ngagai ruai Anak Temuai Facebook group. Au. Au ngambi ka utai tu muntang agi dah, ambi kita nyamai ngiga aku. Kita tau madah diri empu mega ba ba komen Kitai ba YouTube tu deh. Enti kita nya madah diri empu dia enggai kurang meda. Au kita tau madah ke aku ngiga aku. Tak tulis aja taip aja anak temuai YouTube channel ba Facebook tadi. Sigi pansut aku. Au. Lawa nyadi. Ngambi ke aku tadi ulih nyerita ke ensera kita, jerita kita mega ngagai bala kitai mayuh. Ngambi ke binya tadi mayuh agi ensera enggau jerita ulih dikena kitai beperindang. Ba channel youtube enda tumai tu. Laban tu mah palan ensera kitai, merindang kitai ngena ensa kelimpah ari jerita mega tiap pagi tiap lemai. Yah bala wai nyadi, aku nemu bala kita agi belala anang irau. Au, anak temuai sigi datai nunga kita duduk ruai. Nampung ensera kitai datai ke abis udah tu ila. Au nya aja, arap ka udah perindang mega lemai tu. Nganti kitai ka begulai baru ba awak ke bukai udah tu ila. Nya aja mupuk aku. Tu udah abis pia agi beranak amat agi sida enggau ini sida tu ninga. Datai baru ila anak temuai au. Uji ke kitai ensera enggau jerita.